Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabon'uvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi Myanmar boina hin sei kit u hitin, hiche Myanmar boina hi hin sei jiuvin mi khenkhat hin, hoilanga news nan kila a nangin hiche ho thu nan sei ji ham ti loi jong aumin, ahilouva ahile mi khenkhat chun apha e, hiche chu ka inkom tah ahin ken la kana hekha poi, tua chu kana het le nangin nan sei toh kitoh chet e ti loi jong i um kit jiuvin. Ahinla news hung kisei ho hi a source umlouva hung kisei imacha umlou ahi ti chu i het theina diuva hiche laiya hi, kahin vetsah ahin, aban le tuni a hi Myanmar boina hi houlimna tobanga hin sei u hitin, masanga news i seiuva alim ho i hin tahdoh tobanga chu seilouvin, eihon jong a news umna ho chu, a source ho chu hoitah in veu hitin, hiche news jong hi nanghon jong navet nom uva ahile hiche news a hiche uvin lang veleu chun saupi a kijih ahin, hiche ho chu ken kan sim ji a, aban le eipaova kahin ledoh ji ahin, tuhin hiche news imu ho aban neicha a, houlimna hin nei u hitin, tuni a hi, seitho talouvin, alim ho hin tahdoh tho talouvin, aban cha in vekhom u hitin, aban le hiche lai Myanmar gamsunga hi ichan chan thil um tam ti ho chu gave leu hen. Hichea hi gave leu hen, Senmyo kitina kho a hi resident hon aseinauva chu hile, junta force hon phat masa a patna chu hiche Senmyo kitina lai kho hi, ahin lo uvin. Hiche ahin lonauva hi mipi tampi asugenthei uvin, chule in tampi jong hi ahal lhauve tia chu amahon ana seiyuvin. Aban le hiche in ana hal lhahnau Senmyo kitina lai hi ahile Gangaw Township lang ahin. Gangaw Township hi, Gangaw Township langa hi nita chu junta force ho hin mi tampi hi ana sugenthei ban uva jong chu in tampi jong hi ana hal lhahpeh uve tia chu amaho hin report ana bol kit uvin. Junta force ho hin tua hi masanga tobanga ana, agam mi ahiloule amaho mi ahi tia dim talou beh a, amelma tobanga hi resident ho, amaho citizen ho jong hi amelma country dang toh kidou tobanga hi abol genthei jeng u pan alah uva, anei agou ho tile hen amaho galvan manchah jat chom chom, galkapna gamkhat le gamkhat kidou tengle amanchah ho galvan ho hi mangcha a, mipi ho imacha jang louva, hita imacha suse louva khosunga cheng ho nasan geiya jong hi amahon helicopter ho ahiloule gari tank ho mangcha a hi, hiche resident fighter ho hi ana douvin, chubana chu resident fighter ho hi amu joulou tengule akhosunga mipi ho hi asugenthei uve tia chu amahon report ana bol u ahin, sautah a kijih ahin, ahinla neokhat apoimo ho deu eihon iga het thei diu ho bou chu, kahin seidoh ji ahi. Aban le tuhin aban news gave kit leu hen, news khat kimu kitna a chu ahile, tua hiche news hi ahile Kalay Township lang ahin, Kalay Township langa kho khat na jong hi junta force ho hin nasatah in, anoi lang hen lang, achung lang hijongle hita chu, kitho a attack ana bol kit uve tia jong chu mu ahin. Hiche news kimu dan dungjuiya chu ahile, masanga chu resident fighter ho hin military ti chu junta force ho outpost khat hi ana bulu uva, ana hal lhah jeh uva chu tua hi junta force ho hi hung kitol be kit uva, hiche lai khomun ho, hiche lai township ho a hi, Kalay Township a hi amaho hin achung lang hihen lang, anoi lang hijongle ti chu tank hihen lang, gari hihen lang, ahiloule vanleng hihen lang, helicopter hijongle hiche ho mangcha a chu hiche kho jong hi attack ana bol uvin, mipi tampi jong hi ana sugenthei lheh uvin, aban le helicopter ho a hi aphat chengin bomb ahin khih khum uvin, helicopter ho a machine gun ho jong afit uvin, Hita chu aginchat chatna ho hi amoh kap jeng uve tia jong chu mu ahin, tu le tu a hi junta force ho hin helicopter ahilouleh jet fighter, tank ti ho hi mangcha resident ho hi ahin do pan uve tia jong chu news mu ahin, hijeh a chu Kalay langa PDF ho jong hin tua hi nasatah a junta force ho hi demna anei uvin, amipi ho chunga hita galvan ho nasatah tah ahin pohdoh uva, war bol tobanga ti chu gamdang khat le gamdang khat kidou banga pan ahin lah jeng chungchang uva hi UN henga jong complain abol uve tia jong chu news mu ahi kit in ahi. Abana ana che kit u hitin, tuhin mi phalou pa General Min Aung Hlaing kiti pa junta langa lamkai migilou pa chungchang hin sei kit u hitin, ama hin itobanga pan alah tam iti ahile, hiche coup leader Min Aung Hlaing hin phat masa a jong chu hapta masa a chu ama hin mun chom chom a hiche a, janhi news a jong chu isei tauvin Catholic langa alen pen pa function ho a jong hi aga che in houlimna ho jong anei uvin, aban le hiche va hi thilpeh ho jong anei uvin, hiche thilpeh ho jong chu Catholic leader pan jong sanpehna ho jong ana nei ti jong chu mu ahin, tu chunga jong hi mong langa lamkai khat koma hi aga che kit in hiche Shan State lang ahin, Shan State langa mong lamkai pa kin a jong hi a inkol hing kei uva hi ache uvin, achapa ahin, ama ahin, ajinu ahin, achapa jinu tile hen amounu jong hi ana pui uvin, hiche lai program ho a hi attend aga bol uvin, amaho jong hi aga houpha uvin, hita chu amahon a plan ho jong hi hoitah a share ana bol uvin, amaho hiche amaho mong leader pa noiya um ho toh chun junta ho hin kihoulimna ho jong ana nei uvin, chule migilou pa hin hiche mong leader pa jong hi thilpeh tampi jong ana nei kit e tia jong chu mu ahin, hijeh a chu Shan State langa organization jat chom chom ho jong hin tua mong leader pa jong hi oimona nasatah anei uve tia jong chu mu ahin, Min Aung Hlaing hin tu le tu a hi mipi leader ahilouleh organization leader ho sanga hi hou lamkai ho hin imacha hin bol thei ponte ti chu ahet jeh a hi hou lamkai jat chom chom hi kimupi in hou lamkai ho hi lhep lungdam ding ago e tia jong chu mu ahi kit in ahi. Aban news a hi ana che kit u hitin, hiche news hi ahi kit teng le Sagaing Region lang ahi kit tan, Sagaing Region langa hi ga ve leu hen, Sagaing Region langa village khat, kho khat na hi junta force hon appoint ana bol u administrator ho hi ni ana kaplih kit uvin, hiche kaplih ho chu guerrilla ho mi ni hin kihon kabol u ahi tia jong chu kiphonna ho jong ana nei uve tia chu mu ahin, hiche va attack aga bolna uva kho khat na administrator pa hi ahile, ama hi ana hingdoh in, ajeh chu hiche va guerrilla mi ni hin attack aga bol uva hiche administrator pa attack aga bolna uva hi chemcha akipat nauva hita chu attack ana bol u ahin, thal ima kichoi louva chemcha ho hi kichoi a attack aga bol u ahi jeh a chu hiche administrator pa hi ana hingdoh in, ahinla ama ahindoh vanga hi ajinu le achanu hi ana thi e tia chu mu ahin, hiche ajinu le achanu vang hi chemcha asutna uva chu hingdoh jou louva ana thi ahin, ahinla hiche va administrator ni aga attack nauva hi khat pa hi ana hingdoh e tia chu mu ahin, hiche junta ho jong hin aphat chenga hi mun chom chom a administrator appoint abol ho jong hi information lahna in anei uvin, hiche administrator ho jong hin akho mipi ho ding ve louvin, hita chu junta hon sum apeh ahile, amaho thu thu a hi uicha tobangin junta ho seisei hi anung jeng uve tia chu PDF ho hi lunghanga hichea administrator junta hon appoint ana bol ho hi attack ana bol u ahi tia jong chu guerrilla ho jong hin phondohna ana nei kit uvin, aban le hichea natonga ana kon guerrilla ho jong hi Special Combat Force tia Black Hawk tia jong kihe, amaho chu ahi tia jong chu amaho hin report ana bol kit uvin ahi. Tuhin jan hi news a jong chu ihin sei tauvin imu soh kei diu ahin, Karen State lang hin sei kit u hitin, Leikia kho kitia kana seisei na pen kho chu hiche ahin, hiche lai Leikia kho le surrounding kiti chu akom lah hoa kho hoa hi junta force ho hin tang louvin tunia jong chu bomb jat chom chom ho hi ana khih khum uvin, aban le mi tampi jong ana that uve tia jong chu mu ahin, tu chunga ami thao ho hi ahinga ana that uvin, hita chu ana halvam jeng uve tia jong chu mu ahin, alim ho khenkhat vang hi kahin vetsah jou lou ding ahin, koi tobang ave nom tenten imu uva ahile chun Facebook group langa chu nana vet kit thei uvin, Facebook group langa chu hin upload kit ning katin, hichea chu alim khat khat na na vet thei u ahi. Tua hi alim hichea alim khat jong hi lentah a kive thei lou ahin, ajeh chu ken PDF type a kakoi a, hichea hi kahin tahdoh ahi jeh a chu ki zoom thei lou ahin, ahinla Facebook langa kahin koi teng le chun nanghon lentah a jong nana vet thei u ahi. Hiche hi jan a ihin seinauva bomb akhihna ho chu aban joma junta force hon ana khih e ti jong chu mu ahin, tuni hi Christmas ahi toh lhona chu mun chom choma, gamjat chom chom in jong Christmas hi nomtah a iman uva, lenkhom ho jong ibol diu ahin, ahinla Doctor Sasan ana seina a chu ahile, tuchung Christmas hi Myanmar mipi ho dinga Black Day tobang, Black Day Christmas, Black Christmas Day ahi tia jong chu ama hin phondohna ana nei. Ajeh chu tuchunga Christmas nikho a jong hi junta force hon pan nasatah in alauvin, mi 35 ana hal lhauve tia chu mu ahin, hiche in ahal u ahipon, mipi ho hi ahing changa gari kong sung khat na hi akoi uva, hita chu ana hal lhah jeng u ahi tia chu mu ahin, hichea jong hi imu diu ahin, Doctor Sasan aseina chu Dark Christmas Day tia hi ana seiyin, Dark Christmas Day in Myanmar tia hi ama hin phondohna ho jong ana neiyin, ajeh chu junta force ho hin mi 35 lang hi numei hihen lang, chapang hihen lang, pasal hijongle, hita chu abon chang keiyin mi 35 lang hi ana hal lhah e tia chu mu ahin, hiche laiya amal dimduma kakoina ho hi, ama picture ti chu YouTube toh kitoh lou thim thil ho um jeh a chu neokhat kahin sel ahin, hiche lai news jat chom chom ho a jong chu ana ve leu chun gari tampi jong ana hal lhah thauva, hita chu mihem ahing 35 lang hi ana hal lhah u ahi ti jong chu mu ahin, tuni Christmas mun chom chom a mi tampin kipah tah a iman vang uva hi Myanmar mipi ho dinga hi kana nikho ahi tia jong chu ana seiuvin, aban le China gam a jong chu ban abol uve tia chu video masa a jong chu ina sei tauvin. Tua hi Karen mipi ho adihsetna Myanmar gam sunga dinga jong Karen mipi ho dinga hi nasatah a gentheina tuni Christmas hi kana ahi tia jong chu mu ahin. Hichea jong hi Doctor Sasa in hiche thilsoh chungchang a hi demna nasatah aneiyin, tuchunga Christmas jeh a hi mipi jousen rest akibolin, mipi jousen Christmas man ding tia hi pan akilah in, gam boi lheh jongle, hita chu amun amun a hi Christmas nikho a hi taona ho, lasahna ho nei thei chan a hi ana kinei go in, ahinla hichea hi junta force hon chance lahna anei uvin, mi 35 lang hi numei hihen lang chapang hijongle, hita chu ahingsan in ana hal ana halvam deh uve tia chu mu ahin, hijeh a chu tu chunga hi Doctor Sasa in jong Ministry of International Cooperation ho henga hi ama hin lekhathot ho jong ana jih in, UN a jong hi lekhathot ho tu chunga junta force ho thilbol dan deilouna ho hi lekhathot ho jong ana semin, mun chom chom a organization, mun chom chom a country jat chom chom a jong hi ama hin phondohna ho ana nei tia jong chu hiche lekhathot ho jong chu mu ahin, hiche lekhathot ho jong hi ajem hi neo jep ding ahin, itiham khat a nangin hiche hoitah a nasim nom a, hoitah a navet nom ahile, hiche jong hi Facebook group langa chu hin upload kit inge katin, nanghon jong ana kidownload uvin lang, alekhathotna chu itobang ana jih a, ahilouleh itobang thu asei ham ti ho jong chu hoitah a navet nom ahile, hichea chu nana vet thei ahi. Ahinla apoimo cheng vang chu kahin seidoh chengse bou chu amaho jong hin ana jih uva, adeilou dan ho chu ana jih uva, hichea hi ana thot ahi ti chu hettheina diuva ihin sei thei u. Hiche chan chu hintin, Myanmar gamsunga hi tuletu a hi Christmas hen lang ipi function hijongle Myanmar gamsunga function lenpen March lha a um ji, eiho langa Yaosang tia, ahilouleh India gamsunga dinga gasei le Holi ti ho tobang type chu amaho jong hin anei uva. Hiche chu Myanmar gamsunga dinga jong function lenpen, golnop lenpen ahitan, ahinle hiche jong chu boycott ana bol uva, tu chunga chu ana manlou tobang u ahin, tu chunga jong hi Christian atamjo pi hi Chin State hen lang, Kachin State lang, Kayah State, Karen State tina lang ho a hi Christian hi tam mama ahin, amaho jong hin Christmas nomtah in amang thei pouve. Kana nikhon adehset a Karen State langa ho hin Kana nikho in amang uve ti jong chu mu ahin, ahithei ahile, tunia hi eiho hiche channel ve jouse le hiche video ve jousen jong Karen mipi ho dinga hi a inkote le anam mipi ho lungmonna dinga hi i umna cheh uvin ibol thei sun u chu taona ahin, taonan jong ana geldoh jing u hite ti chu achaina iga sei thei u hintin, tuni Kolgam boi dan ahilouleh Kolgam sunga thil lhung ho ihin sei thei u hiche chan chu hitante. Tuni Kuki channel ve jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, nabonchauvin Christmas chibai, kakipah e.